ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makalinong butag dagiti kay kayo ngay mulam iti igid ti bangkag badang. Uwin nga raw, bumasit ti mamulaan, tan natinungan ay. Uray ko man no agbunga iti prutas dagiti mulam. Saan magtamahugan ni? Nanyang ideta kayo? Saan mat nga agbunga? Mausar mo dagita kayaw. Ngamawan mo't ti mabangkag. Apay no mangilako ka no addamayat agumatang. Ayun sa padasa nga ilakaw no damayat agumatang itinaragadi akayaw. Wan man taawan pa'y mo't malako ang mulat ah. Imbagla pa kairanudan mo dagita kay kayaw. Na kayo mo ti masabat ka o tatabadaw. Nakapalinong kayo ka din itinuangyaw. Ay katwada, tani aldaw mo tan. Apay, ang kapay lagi palinong aya. Imbaga, no saan nga gal-al-al ginuang maw. At dadakla kayo dya asidig tinang iwaywayak. Inaklaan kita ay tamang nagpuli pa kat saan na makalinaw. Ay wang gayam, ada ka di mo magumatang iti kayaw. Kayaw? Abay, aglako ka iti kayaw. Wang kumangarad. No saan kat ragadyag, tapno nangingina ti paglakwak iti tabla. Sa bagay, ngayon sakbay ngagpukan kayo iti kayaw. Yung kayo pa'y mangala iti permit yaw, ngagpukan kayaw. Anya, mulak ti kayaw, dagak ti nakaimulaan na. Kan bibisak ti daga, itatakayat kung ti agpukan, mangalak pa lang matiti permit. Day tamit nga ron ti lintag. Imbag di sumurot kayaw, ngam ti aglabsing kayaw. Ay kalukwan day takwaraw. Imay da kaya tinulungan dagita, idi nagmula. Ay salbag daki di itatapukan na, makibiyang da. Agrubrubwat ka mag, papanam. Nadamag kaw, dilaklako da asikan han at chinsaw. Inamang kitain no mabalin pa'y. Pag chinsaw ka dagiti kayo ta? Ay kaduna, tapno nangingina mo't lang ti paglakwan no naragadain. Saan ka di ama iparit ti agragadi iti kayaw? Dahita nga ro, ti pakasurunak. No agmulak, awan, dagita aman nakibiyag. Ngam ita nga agpukan na kaun, umay da makibiyangay. Ay sinalbag ki diya. Yalaam iti permit tapno saan ka madaksan. No mangala iti permit, adamanan mabayadan, kasta kaday. At daya librita, mabayadan amin. Dahita kit ti kunak, didak tinulungan na nagmula. Ngam makibiyang daki din, iti nagbanugak no pukanay. Chinsumat day taawit mo paray. Apay, anya ti panagkita maya paray. Ken na mga no ibagam manay, naparit ti maadaan iti chinsaw. Ginatang ko day tayo, segunda manaw paray. Ay, sana siya ti mangibagbaga, no di kat paglintagan, nga yalaan iti permit ti chinsaw. Ay, salbag ki di day talintag. Iparit na mula amin ay. Pagsayaatan tayo mati ibagbaga ti lintag. Anya pagsayaatan paray. Pagsayaatan ka di day ta. Pagbayadan dak no po ka nagtibukod ko amula. Itibukod ko adaga. Abibisak pa'y paray. Ay, di ka makaawat. Yalam ki di ti permit day ta chinsaw, ta ginatang mo ngarod ako nam asikanhan. Ken saan ka abas tagpukan iti kayo, tama iparay. At dapay mo permit na niya naggatangak paray. San pa'y mga expired ti permit na? Sa maysa, kayok ti pukanag paray. San na kayo ti sabalay? Uray ada permit ti chinsaw. Yalam ti permit ti kayo apukanam. Ay nagado ka permit na kitang ngay. Enteng, apay anak karupanget ka sumungad. Dahil pare ba dong? Saan ang makaawat? Ay, sigud met nga rod asaan ang makaaw-awat ni Pari Badong. Pilpilitik nga ron nga awatan, hindi na mo't maawatan. Masurunak ah. No asino ti makaawat, iso ti agpasensya, kunada nga rod. Ay, iwan man langan. No saan la ko maalakay ka, tinapis ka. Ay, di ka man inteng. Eh, Tapisam kit din, jay kumparem. uray, lipatan minti pa nagkumpare mi ano kasi ti ugali na. Ay, mabalin ayamat. Uray anya ti ugali ti kumparem, ta kumparem lata. Ay, diyak kaya ti pa nagras-rason na. Maganita ta ba itong agpukan ka no iti kayo na kagawad?
Masapol ang mga la iti permit na diti barangay, sakbay ang mapan ijay ili ang mga lamat iti permit na. Dayta matimbagakan kwa na. Ang inggaraw naman ang tikin na pilisupo na. Ay, kanayon la kontrabida ni Kabadong. Ipatang naman ti madi arason na. Pilosopo alaklakayan, nalaeng arumasaon. Nusan la kumalaklakayan ay nakaraman kanya. Di ka man kwaraw, Ah, tapisam kat laklakayan ngam sika. Kamangalay ti permit, di barangay hall. Ibagam, tamay sa laang ti pukanay. May sakadila ang akayo ti pukanam. Iso ti aramatag a permit, iti panagpukan ko iti kayaw. Anya ti kayat mo asawan. Aramatem ti may sa permit para iti adu akayaw. Ay katanya pa ngay. Hadamot permit. Masiriban da dagitan. Nasirsiribak ng isuda, tuyan. Ay di ka man aramid iti may kaniwas si Kabadaw. Tapay ko ma, kumulang mo dagita kayaw. Apay nga yalangay, iti permit. Day tangarod ti pagalagadan. Inimplementar dalaeng. Ay, masurunak lang iti dayta patakaran. Adulahamay. Mulak nga raw. Noan niya ti kayat kung aramidan iti mulak. Akit isua. Ay agtal na ka man ba daw? Natorturayak. Tasyak ka nga raw. Tiyakin mula. saan ka di amay sa laang timbaga ni nanatuyang apukanin da akayaw kagawad? Hewan mo't, apay aya. Iti napanak nagpalinong itinuanggaw. Adumat ti pinukan na akayaw. Ay, inggaraw nga rod manan ni Kabadong ti madi nga aramid na no kasta. Madamang agragragadi jay. Ay, una yan. Ay, ada mo inala na permit. Mabalin na ti agpukan. Ngam tinailan na iti permit na. Kat may salang ti pukanin na akayaw. Ngam adumat ti pinukan na akayaw angkay. Anya? Ado ti pinukan na kunam. Unang ka. Ay. Imbag no awan ti umay mang tiliw ken kwa na. Kat mangagda ti ungor ti chinsuna. Salbag na dya pari badong. Kasanon no da umay nga agpaiso adiin. Ay, mangiram-raman ti awanan ba? Adda ka di may gimatang kadagiti rin agadi makayaw. Ay, adun tuyang. Iso nga yung kagumatangan. Iti naimas amasida. Iilay. Anya ayati kayat mo asidaan. Ay, katamumutin ati paborito kasidaan. Nayunam, tigatangan. Tadain nalak akasinublat kong agragaday. Nasaya at mat no adda kadwam. Tapno na dardaras amalpas day taragragadyam. Ado pa iti ragad dyan may. Ado nga min tinagorder iti tabla. Pagpatarimaan da kano iti balay da. Adu nga rod ti paglakwam ano kasta. Ay katimbag la pakairanudan mo't iti mulak akayo Pukaanag ki di amin na nakayaw iti turod. Mangibati kamot imbagla a pangalaan iti pagsungrod ti sangana. Imbagla ti sanga ti kayo taado ti mapido di tarubayan. Ado kanumot ti pinukan ni Pari Badong. Idinto tamay sala ang tinailanad ijay permit na. Ay pasensyaan yun ni Badong kumaray. Saan kumot ang mabagbagan? Tidakas na, no adda makasipot nga empleyado ti DNR. Ay naspakan Imbagak day taken ko na. Angam kuna namot nga dakanumot ten permit nga nalak. Ay madanagan ni Enteng. Tamangan no dakas ti ibo nga ti inaramid ni Pari Badong. Ipapilit na jay rason na. Amula na kanumot. Kandaga na tinakaimulaan ti kayaw. Ay, sapay ko matawan dakas nga ibo nga ti aramid na. Ay nabadong, madanagan da kapitan kan maribanang, no adda ka numadi nga ibo nga ti panangpukan mo kadagiti kayo ijay turaw. Ay umapal dalaeng. Tamidyo adun tinaglakwak. Day talaki, day ti apapalan da. Ay kanya nga rugngay. Apay nga rug atilay bagbagada ngay. Kayok mo yung pinukang kaw. Kumano kukuha da? Kukwam nga agpaisaw, ngem adda dagiti proseso a masurawt. Masapol a sumurot kamot Ay didak isuraw tamok ter aramiday. Ay, jakamukan ka. Nakurang kan sa talaga iti panakaawat. Isuda ti sana makawawat. Kayok pakibiyangan dagiday. Bibiyangan kaya ti kukuha da. Good morning, kukumaray.
Adda ka di baro amadamag? Ay, marituyang. Nabayag basit adi kay napnapan ije bangkag yu ah. Adun sa ngamin ti kwartayaw. Di mo ngamin mapanagarado ni Badungkaw. Awan pa'y mulaan may. Ado nga minti kwartayo. Iso adi na pa'y masangot ti mapan-agarado ako na. Ay namaray, dayjay akinabayag na ay katbasitan na. Nalakamot ang magastos ti kwarta. Ay, gimatang kayo pa'y itidakkel at TV yaw. Nadadaal nga minjay sigud at TV may. Iso agimatang kami iti baro kukumaray. Muin ah, at dalakit di maigata. Ay, adda ka no sumungad a bagyo inteng. Sapay napigsa ka no. Ay, un nga rod. Masapol nga isagana man ti evacuation center para kadagiti agkamang ijay. Muin ah, nang runa dagiti adda iti nababaa pasat. Kan dagiti adda iti asidog ti waeg. Sigurado nga dumanintag kasapulan iti tulaw. Masapol nga ibagam ka dagiti kakadwam nga opisyales nga agsagana da amin. Pati dagiti tanod. Tumulong damay. Noon naman ti mapasamak. Ay katuwin ah, inteng. Narigatan no sakay lagunay no addan ti bagyaw. Isa pa'y kuma. Tas sa bali ti pagnaan ti bagyo. Ay na, nagpigsamot tan dayto abagyaw ba daw? Lagkabon namot tan ti bubong ti balay ta. Ay, bungunan ta iti kaputi ti tibay. Kanda do mga importante. Tamapantan iti evacuation sintay. Alang araw, pag tinulungan ta abungunan, kalpasan na, mapantan ija evacuation center. Ay, wait. Imbaga saan ang mabasa dagiti mapanawan ta. Iso abungunan ta na imbag iti kaputay. Pagrurutapin ta ti bungun na, bareng saan ang mabasa kat saan ang madadaal. Wait. Sayang pa'y dagito no madadaal na. Kagat-gatang tapay mga raw. Sapay kumaata saan, pakalaglagipan ka dagiti naglakwam iti tabla. Mala, agawaan ta ka raw. Tintan, iti evacuation center. Ay imbag ta nakaumay kayo maray. Nagpiksa ti todo kan angin. Saan kami kumanga umay dituyon, Maray? No saan amalmalkab ti bubungan ti balaymay? Ay, ado man ti madadaal na daytoy abagyaw. Sapay kumata saan amadadaal dagiti appliances a binungun mi iti silupin ni balaymay. Sigurado ang maikat ti bubungan ti balaymay. Mabasa dagiti adda iti unag. Imbag dagiti appliances, tamabalin asukatan. Angamda kayo ngay. Ay, tinasken. Safe kayo kan ni Pari Badong. Mare. Ay, nagmalasin na dya apagyaw. Nargaay mo dya turad. Nagaburanan ta kakaysuna at haluntan. Ah, nagaburan ko nam. Ado ka da iti naigabaor. Ay, adua. Bato pa'y tinaigabaor. Saan na mabalin ang mulahan, bay? Ay kasanutang arod itan ba daw? Awanan ti talunan ta. Pati dagiti kay kayo nagragasan na rin nagaday. Naigaburda amin ni Jay. Kaawatan alim mo kay tidaga idinapukan dagiti kay kayaw. Iso anarga ay, kat iti pa'y talon ta tinakaigaburan na. Ay, sayang at talaga ti talon. Uray ko ma, no sana nagdadakkel abat bato tinaigabar. Tapno mabalin lata amulaan. Angam saan, Mike? Ay, sayang ti talon mo ang nagaburan pare. Nakitang idinapanak nagiwayway iti inuang. Nakitam gayang paray. Ay, masaya nga nakunay. Ay, maawatam siguro ita. No, apay nga iparit da amapukan kuma. No, mabalit nagiti kay kayaw. Ta iso timang protektar iti turturod ken bambantay. Ay, paray. No kumata nang ibati ka iti kayaw, di mo pinukan amin. Mabalin asaan anarga ay ti turod anang gabor iti talon mao. Apay analiday kasimang pag. Kaslamo, narba ti lubong mo. Ay, agpaisaw timbaga ni pare inteng tuyan. No kumanagtung palak iti imbaga na, asaan ko apukanan amin na kay kayo yeturad, saan kumaanagaburan ti talon ta. Saan ka di nga imbagak mo laang kan kadayta? Ngam dinak mo dengdenggan.
Ay, sakmot lang tinagsagrap. Iti madi nga inaramid ka, tuyang. Ay natatabadong. Di pa nagpukan kadagiti kayo, kat mangitunda iti saan anasayaan. Iso nga dyan tayo ti agpukan kadagiti kayo. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Dopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.